units forward and engage. Let the Germans feel the wrath of winged hussars. Tigers ahead, Commandos. Take evasive action. We don't stand a chance against them in head-on combat. We need reinforcements. Colonel McNamara of the 3rd Canadian Armored Division here. Winged Hussars, we're here to help. Captain Vashovsky here. We're busy giving hell to the German Tigers, but we could really do with your support. We were caught unawares, and we've been taking heavy casualties, I'm afraid. We're under orders to intercept the retreating enemy. Were you able to recon the area? Negative, Colonel. With Germans all over the place and a major engagement ahead, I did not want to split up my forces, and I certainly won't do so now. Understood. Now listen up. American recon planes indicated a German radio mast in the vicinity. If we take it out, we disrupt their communications and we get a lead on those Tigers of yours. If you like the idea, let me know. We can't stand around all day. Commander William Nelson here. Maintain radio silence from now on. As we all know, Adolf is all ears. Okay, Leit. Endspurt bei D-Day. Un jetzt muss ich, was sagt er? Ein Radarturm. Ja, der is do rum, glaub ich. Nicht das. Un do runten muss ich eine Straße nemmen. Die Nachschubstraße der Nazis. Wart einmal. Was haben wir da? Is Reparaturfahrzeug. Ready, sir. Pass auf, gleich mal auf die zwei. Ja, wie schießt denn da? Die SIG 33, die is luder. Rifleman at your service, sir. Pass auf, meine Jumbos, die setzen wir auf die drei. Rifleman at your service, sir. Pass auf, ein Scout. Auf die Eins. On my way. Moment, was haben wir da unten? Achilles. Ja, der kürzeste Weg war da durch, gell? Aber da stehen die Nazis. Da, die Mission. Pass mal auf. Ich schick mal einen Aufklärer rein. Air Recon. Mal schauen, was er sagt. Wahrscheinlich haben wir irgendwo eine Flak 88, oder? Mal wetten. Is on the way. Was sagt er denn? Oh, drei Tiger. Ja, und da die Flak. Your units are under attack. Scheiße. Die depperte Flak. Wart einmal. Jetzt fahren wir erst mal da auf. Scout at your disposal, sir. Ready for recon, sir. On my way. Ja, und leider ist ein bisschen Eile geboten, gell? Es läuft nämlich die Zeit. On my way then. Sneaking to position. Churchill Crocodile. Ein Flammenpanzer. Und der Standard Churchill. Zudem hab ich noch zwei Airstrikes. Let's get things going. Ja, was sagt er denn? Da kann er daheim. Sneaking to position. Eine unbesetzte Basis. Oh. Sneaking to position. Was ist denn da? Your units are under attack. Wer? Oh. Panzer 4. Also mit der bescheuert, ha? Der lässt einfach abknallen. On my way. Warte mal. Moving to position, Commander. Was haben wir denn da? Minen. Oh Gott. Alter, Pionier. Sapper reporting, sir. Ja, der darf sich gleich mal austoben. Ready for recon, sir. Pass auf. Die Flak 88. Wo war denn die? Closing in on target, sir. Da rum. Scheiße, wie kumm ich do durch? Ja, sag mal, dieser Volldepp. Dort, der rennt. Er hat ihn erschossen. Scheiße, wart einmal. Ja, Pionier, wart einmal. Du mein, bist gleich wieder weg vom Fenster. Jetzt muss ich erst mal da rum die Radarstation reinnehmen. Move into position, Commander. Ready for recon, sir. Pass auf, Kumpel, komm mal her. Right, sir. Wer? Soldier ready. Fire, fire. Move it out. Get him. Open fire. Fire, fire. Move it out. Ja, Kumpel, komm in Deckung. As you ordered, sir. Soldier ready. Ja, der Trottel da unten. Oh. Vorsicht, Panther! Wo ist der Panther? Ich weiß nicht, komm ich da hinten rundum? Your orders, Lieutenant Colonel. Offizier. Ready and willing. Ein Scout, was haben wir da? Ein Daimler. Ja, das ist Klump, hä? Geh mal raus da. Ready for recon, sir. Schau mal noch. Sneaking to position. Soldier ready. Ja, Reparatur. Kommt's einmal. Right, sir. Ready for recon, sir. Ja, da haben wir ebenfalls Minen, gell? Scheiße. Wie schaut der vorne aus? Das Blöde ist, da haben wir die SIG 33. Na, da nicht. Aber da hinten. Closing in on target, sir. Wie weit kommen wir da? Closing in on target, sir. Tiger, oh Gott. Drei Tigerlein. Pass auf, in Deckung. Move it out. Und dann werde ich mal da aufsausen. As you ordered, sir. Ready for recon, sir. Ich sause geschwind. Mit dem Wind. Closing in on target, sir. Ready, sir. Panzer 4. Den holen wir gleich. Your units are under attack. Hört nicht mehr drauf. Opening fire. Na gut. Pass auf. Ein Panzer 4, den hol ich mir. What now, sir? Sniper, sowas hab ich ja. Ja, die zwei da. Abmarsch. Pass auf, jetzt war da irgendwo die Flak 88. Scout reporting. Geh mit obi. Your orders, Commander. Pass mal auf, was haben wir da hinten noch? As you ordered, sir. Gehen wir lieber auf Nummer sicher, gell? Let's get things going. Was sagt denn der vorne? Weil ich mein, da komm ich nicht durch. Da mein ich, zerbröselt's mich. What now, sir? Pass auf, Herr Scout. On my way then. Kemmer gleich. Wahrscheinlich werd ich die zwo Flak 88 weghauen, oder? Mit dem Bomber. Ja, da is die erste. Da die zwote. Airstrike requested. Airstrike requested. Ja, hau's weg. Airstrike initiated. Airstrike initiated. Destination clear. Vorsicht, Bomber! Das Gute wart, wenn se überleben daten, gell? Dann daten se weiter bombardieren. Jawohl. Your units are under attack. Hammer noch Flak? Nee, gut, oder? Jawohl. Ja, das wart e Sach, wenn se die Tiger weghauen daten. Ja gut, die drehen e paar Runden. Ja, Tiger, Game over. Der Nachschub der Nazis. Scheiße, schon wieder en Riesenumweg. Da hinten rundum. Pass auf, Scout. Hat da Minen? Your units are under attack. Scheiße, eine Flak. Ja, gut. Ja, somit jetzt, ich weiß ja schon, was da los is. Pass auf, meine Panzer. Holt's mal her da. Reinforcements have arrived. Was sagt er? Verstärkung? Wo? Ein Panzer? Nee, oder? Gibt ein bissel mehr. Soldier ready. Aber ausgerechnet der Cromwell, der taugt ja nix. What now, sir? Wie schaut's denn aus? Ist der Tiger fort? On my way. On the double. Ja, nicht ganz. Pass auf. Allerdings hab ich da rum noch das Problem mit den SiG 33. Sind die noch da? Schon, gell? Reichweiten bis zu viere. Scheiße. Wie mach ich das? Ready, sir. Ready, sir. Ja, schaut mal, da muss der Pionier rein. Hilft nix. Aber wie, gell? Scheiße. Da kommt der nicht durch. Ohne dass er da erschossen wird. Ready for your commands. Wobei. Geht schon. Air recon requested. Mal schauen, was los ist. Air recon is on the way. Pass uff, oh, Tiger. Ja, un dann wart ma schun durch, oder? Dät ich mol sagen. Der Tiger un die zwo SiG 33. Ja, un do unten noch so Hamperer. Ja, gut. Ja, vergiss net, gell? Packt ma schun. Sapper reporting, sir. Ja, mir hätten grad durch das Minenfeld durchkommen. Geh mol do her. Destination clear. Let's hit the crotch where it hurts. Ausgraben. Officer reporting in. Jetzt haben ma noch bissje was über 21 Minuten. Ja, das muss langen. What's next, sir? Come on, geh mol do her. Was sagt er dann? Von der Reichweite langt noch net. Pass uff. Sapper reporting, sir. Jetzt schick ich mol. Geh mol do mit. Sure thing, sir. Ja. Die Mine noch, gell? Die dät schun langen. I'm here, sir. Closing in on position. What's next, sir? Wart, festhalten. Jetzt fliegt der Tiger gleich. Reinforcements have arrived. Also, mir glaubt das. Schun wieder Verstärkung. Your orders, Lieutenant Colonel. Okay, Burm, bin durch. Ja, do unten. Der Preis gar net. Wenn ich weiterkomm. Your units are under attack. Yes, Commander. Ja, das war der Pionier. Aber jetzt komm ich. Panzermarsch. Haut den Tiger weg. Jawohl. Die, Krauts! Prepare to burn in hell, you Jerry. Oh, SiG 33 is weggert. Die noch. Burn them! Burn them! I'm listening. Ah, Pionier, antreten. Soldier ready. Your orders, Lieutenant Colonel. On my way, then. Ja, aber mit dem is ungefähr durch. Tut die Abwehr. Das Blöde is, dort kommen ma net durch. Zumindest net uff die Schnelle. Der Pionier. Fine. Amüsier dich mol e bissje. Wahrscheinlich werden se gleich umbringen. Sapper reporting, sir.